Jabe Kinskeala, fáilte go dtí episód I bhí a cúteach. Agus bhí staidim mór an in staidim bram an í mór, an cuí mór. Ach híle, níor se róhanna in seo. Bhí se grána as go donna, ach níor se róhanna. Tás a teach fanna tíbhiste agus níor listin leitachas bhí muid ná ben ar Netflix. Agus dairlinn go le Parks Bríar máid an fiú rih thosa sé rih hánig an bháisteach sa dí. Se rih thosa sé airtó. Bhí sé sus go dtí hartair híach lugaba, bhí sé má go leor. Ní ra me si gur bh feici a Parks Brí mar for mé lá sí an opair. Sní ra méid gur go mochtaí feice me was it cap ó was it fuisi lá sí an opair in sa si go Parks Brí. Dásáil. Ach fu sé go dé a gan cé ná a bheith am le scáilin beag mar dechanna bí me go berg an am sin mar sin bhí an bre am lei. Agus bhí an thursach níos am an slide an sin dogal hart bhil sé tíochttarmanis an flú sin cin rud le go leir ding sin fi láir in ar an Éán agus daine eile tait na mar ar an móthir. Tá sé an tógealach is cosúil an tógealach. Mar sin níomh ínta sem aim go rudí cinint tosnúis mar sin feiceint ach fá se go mar bhealach da dógan is sin inis agus dáach sé imi rih an nulik fá sin go mar sin becum am a bhí me tí amach. Well, bar gan más féidir. Dáach ráam is ar amach agus caiiciis mar be nulik lá nulik an mar sin ráóin a bheith tí inis agus fe ceir rís gon nulik. Well, tá an coppla in mid tuisi marí sé táachtainna sé táachtainna leis a bhlúin is mar se barlam mar a dócin nach chuir bech a réchaí máthcinn ní héidir dána. Well, níl me ggéir me an chalín beag tí ar chuí. Wasnúfsach. Bheach se nu a smeas a féin flúnú sláid an ó droch sláid an ar mu ná. San naí na sa geir le chola chuinte heas ar an cé go míháin thursach as údaí main de foin cín tá a blacailte le lá le smuhís. Tás a bíte haintseach chuir onalú I gceart agus chuinte an steach go mór ar caiid an chola bíte haintseach chuir le cholahomsa. Well, tá an stuf seáil agus tá sé ionintach ar cinál spré chuir tú sús do faoin cinenne agus stopan seú as a bheith was it níos an cechaí eibrinteach. But product placement hashtag not sponsored ach cinint ar atrahín ach táúpa cinál eile an freisin sin ceán ach sé ionintach mar was it sin rud is meas ar tú tí agus ní an tú chola bín tú thursach an sin a chuir leí bhí tú thursach. Ach sé bhlan é sin nó rud cinint mar sin bheitsa teachat mar níos a cén tam a bhééis an slide an was it in your máid bhre me ceirlóir ach an sin was it thart ar am lón thosa me gart ar bug ó tá díon siocht arm sin rud nervh me fól an gaige ní sam was it bhéin se cepa ó fuair mé slide an I got a cold ach is hóg me slide an wat tú gur was it caught a cold hóg me slide an sin néirtar ní sam sin gotí was it go me sort fól an gaige a ríist mar gan a fásta hóg me slide an. Well tá rud tógalach más fé má tá sé réan é hógal má bhí de scapa go ré tá sé tógalach. Ach tá súnas te dún go mé an go le hála mar bhéh Santí ag an hála is beh tuairt an chalín began. Betting mé flúr Santí chuí talí gáil. Santí bochtta súna nach mé. Mar sin ní mé gur calmach ar sin ach má chaime mar ní mé gur bheith scapa sláidan chofá muid fóláin nach com sinné mar sin beidir mé ar tain goán leis garin beag fe bhfuil go ddíireach ach sé níl sunní linne inis ar gait tá sé seach sa lab bhfuin plud is má séna bheith comporteach sa mála scoil faoin plud agus tá an chalín beag cho freisin mar scanach na rins muid déanana an podchréile. Tá monitor tá monitor rubag níos fuide níos ón microfón. As mai heb coppla so dearnach go as ar fuam níos am thugéile fu deara go as ar fuam sort eisteach. Well sin an monitor. Well inis chuún má thugta fu deara nó mar thugta fu deara tam seo gur an fuam níos fear.
Mar chuintse seach go mórm sa géisi le podchuirtaí le droch caiid an fuama, fiú má tá si de caiintú ruidir cinn simú nó barúil, Níman an éiste leis má an caiid an fuama go donna. Tás an goir podchuirtaí déisme le chuid agus háselam an méid vísterá ach mar gur an caiid an fuama go don níor me an éistecht. Nú fiú podchuirtaí a víns go má go handúil amtí má dhéan siad le an beón ar de cinn ní hín an fuam chomá sin. Ní bhín. Agus Freisin le físean na video go minic tá fuam níos táhachtaí na an video a héin na tá go minic as a bhín go leordaoine seirt an na rud mór gon video ó cha me 4K ó cha se bheith tá mar sem siúach chaád bhfuil an video caiid an má go leor be sé ceil ach sean fuam a príomhrod, mai tú géisteach le na caiint ar video ar fí sean rud a stáhachtaí romsa is mai go leor daoine eile. go minic ar telefís má bhíon feib leis a bhuam. Ní thug tú bhdeara tug tú bhdeara ach manolainn aibban ní thug tú bhdeara ach is rud táhaach é agus manó tú tuairt bhdeara sin rud má mar ní chear gorch sé steach ar an chlár hain. Mar sin bíid an íirecht an caiid an fuama bheith go má tá maic rééis an main agus bhí me cuiinú dúbhé mór chur thar an gait go chuid ná do chéon bhaáil an bhhaoinar dan. Tá go ban nach gáile sin. Ní mé héin geisteach siar coppla turnit sin agus Tá sé bhfuil a fuama bheith agus semil na bheith me sin an podcast lom hain ní bheith an monitor am as hín fuama bheith. As mai go rús coppla in má gur an caiid an fuama go má a níor an monitor am. Well, bíonn se go má go chunúach an episód dearnach episód cairdeach tá cepa go á rubbe go fuam sa gúla. Se rubbe mar. Échaí bisnar chechanna idir an britnar thutain fuidear. Bís an is tuair fuidear is si tíir agus bisú dílan go dún. A cha formuid cama jazz cúpla episód hen ó Liam Lonergan. So go má díam as an tracht ágal. sé rud dúirt sé ná éistear le fad an lá agus forbrór aber an seo, so sin é an achfanú an síomhnú aber.caí gúil tú ná córa bheit i ngáilge le AI sé go má is mór am sib a chluistáil ag caint faoin obair atá ar bunan má sib. Tá mé sé rá má sib lei sin le aber ní sé rá má sib linne bhtá sé ach tá kit mar agus dúirt sé bé ar an tuairt faoi go ina sira thugáil go lua. Go má. Mar sin tá a í fearháin ar chin seo bheith sásta. Saintí tá saintíháinna teideach a go háidit. Fá sin ítach mar dá mocht do glóir an rud sin. Tá nearan leat sa ó finan mé tú tug an macht na bins. Agus déan an glórchar gur óia tug mé macht na bins in is sem máach. A sin mó na bins go má brena dúirsa sinna dúheapsa bí me sinnéchan na saí. Bí me sinnéchan na saí agus tá rudí áid sé an bhfuil deach na bí me sem móhíí ní slúte mar sin bí mar chumacht na binsach. sé tusa níchan na saí tusa an díanaar. Mi se níchan na héadaí chumacht na bins. Cé le? Gláán an leiris, mi sé gláán an siúmar nó an leiris ach bí a gláán an leiris hain. Agus cé le húbhráil sin mó department an áire ach amadí mit as húbhra. Bím siúbhra freisin agus bí bhil te go má bheith rint. Ach tá rudí áiristeach. Nus an cécha háir séideach is do jobsach má dhéanam me sé gin is big deal nus an díanaar. Ní bhí me se cócrocht ró vinnic ach nar bhís me cócrocht ginnim sort rud sort íirecht mhór rud nach nenne nach uair sa mí beidir ach bín tusa gin an sort gná díanaar chuile le beagnach. Bhí an díanaar dionn tú a néba nó áúna bhí se chodeas na fatí brúte, fatí se hain. Bhí se chodeas fatí brúte se hain, gravy, Bistó. sé bistó. Well, bhí se go jazz. Tena grú. Agus an na ispíní Linda McCartney agus broccoli an freisin. Bhí se an just an siimplí ach an a bhlas sin na fatí an rud is fear faoi glóte ceart. Well, sort béilí sort
cíomhrúil stair bhealach ar an tam go bhblion ar fataí agus scríomhí. Bhfuil fatí facaí? Ótá. sin a ríiste nachta you know? Béidir Camach an maithla sa spáid is a do bhaint. A bhfuil Mé a cocart éile an speisial amach nó? Cid a tarla máireach. Bhfuil lá mór máireach bé brela Rebecca máireach. Tás mé me tín is? Cinna sé sin bhéistún is fis a dóba, fis a dó na fis a trí bheit tú. Ní an go fáin na rinstíine gin sin breig a faoin na híis na faoin éis. Céim fá gannearn siad ís níos oige, mar tá mé si gin sin breig a fo míos dearan ó be me se cháiscóir mar agus daine ceap ó brenn si go má go háscóir ach daar ó be me fis dómhach si ra brenn si sa teanga fis dó was go amrá. Tá sam. Mar sin ní hen ce fá mí daoine ra go sin níos oige ná tá siad be chu bra go sin ní sinna ná siad agus be choána ceapú si brenda go má. Tá sam. Tá sam bhfuil germ héine sin is sa ríist neit me gobar is na Yanks, tá bí mar caiit faoi gúil caiid an marachtail an bhain na teir in na suir nach mí mór an stras agus sunil an téir chothúr agus bhí muid gíar an lásrí héin is sin germ cert. Well, I'm not too bad now for a 60-year-old. Doesn't it, the guy said, really? Could you up? Well, cowhun a bit, check said me, cert ní mór an. Bhí deir seachtainna an phríoclach go deo amsa nó an busy nó an chonóch go deo am grúcach phríoclach an ocail a bhí príoclach agus grúcach déidir tein is séireach. Well, bhí sé na ruidir ar fád bhí dag mé ina sir tú de híine dá mé i gáile máidin just ar an cho mé go bla clia ar an trein hí thuras andeas am ar trein hí cheap me ó be am sausage roll veganach agus ó lete alcham héin an gáile rih an trein ach an cafe beag go bhíoch sa stáisiún treinach tá sé imi. Mar sin dus ra gom seach trein bhí me stúcaí agus bhí me gur cafe agus bhí daine eile timppla ar magí agus bhí ball cafe ná agus ní ein trálí beag níos mú nírá caiid an má ar an trálí ó híh bí an ná cafe ach bhí se an was ach bhí me cidíanas me ach bhí sam gur mo chara Andrew le bheith hiocht ar trein in Alún. Mar sin scríomh amach teachtarth ag dúirs me man bhfuil se ro chií mocht tú an vegan sausage roll agus ó leite chum má cin tú éon rud mar sin. Nar a tú teán se chií teán. Ach sin delíte an chatar se anó sin mar go bad go char bheith fáin rudí sin. Ach sin tuéis tamí eile bhí me bí am vegan sausage roll agus ó leite. Mar sin chuir me teachtar aige agus níor cheap mé beidir we heb mé nach mo ein mar sin ar fáil gar gon station treinach an alún ach an sin céidir eile stop an train ag go platform agus brenn méach is cé an mé ach mo char Andrew le gach op an cafe in love agus mála agus hang sé steach agus bhí na vegan sausage rolls fáte ige bhí anjas agus an cafe agus mé caiintenis anim lús go mo chlór sachaí gair níos meas an dugn sa bhídeir sin fin ó híh beidir bhfuil an slide an siochtterminis. Sart ceochan na be mai cap slócht. Níle fici mu chaméistú máid. Súlá. Échaí. Mar sin bhí sé aintach agus sin chomuid go bla clia. Bhí se choflódaí an sin ag Station Houston a chomuid amach diomuidíocht an bus aáil ach bhí an fanna gotí an tríú bus mar an chéad bus bhí sé lán, darna bus lán. Tríú bus an sin bhí sé fósach lán ach bhí mu an scuís alasteach agus bhí mar sa brúteisteach an daine eile sachaí agus bhí me gart a women is sírát tá nach bín se cho was dat príoclach agus plúdaí a chréchaí. Tá sam bhí mise sin leis a gailín beg agus sunnaí sinna chéadhid as bhí mar chuid tá tuismarí an gáile tá droch dós mar se chuní an gáile stá fós. Ach, tá mé go bhid rubag níos fearr an is seach bhí le leint sin bhí trochtós orbach. Sinna chéadhir bhí me sé riamh deach me héin agus a cailín beg, mar go handúil naid Rebecca mí naid do sin mí bí mar tuismarí se freisin mar sem mid ná déach sé í hógeall airú sé le bhuiach le sin thuúra se sin sort bhuiach le chomsa le
Tás a náte réiteach tás a bí a réiteach dhé nó saíochanú tás a rudaí mar sin sert deach am míach an trí lá sin na meilm hain. Thuide faoi deara bhí sé bhí me nárós chaúach is freisin rá a chu rubeh nervviseach sa chu mé tá sé tenne lom hain lé mar se caiim a bhe chóir mar can bheith Jonéin rud cúntarteach nó gan nó. Well, níle sam teach sart. Goú sé an tían nó Se go sus tín gus mo súla dúntin nó dréimrí nó. Aíach teach sa bhráh a níos caiim se bheith cuaach níos ní félim bheart níle sam teach bheit chuúach go sus nó staid das a bhí me ggéir bheith cínte má a níleannach mé héin nearnach mé héin sa teach lé mar se agus sunny mar se bhí me bhráime chach me bheith chuúach. Sis chu méid go náin an sáí cow is bílinn anjas bílinn vígan nach im nach lia agus tá sé rubagus a nightclub mar beidir dúcha an agus bína sáiltes ar níán is seán gus bín ceol ádan ach bhí man sin le mar char agus nar bhí me sitin sin for mai fi an leit gon chaim beag chuhéin agus a chaim beag mag tá breine agus sunny. Agus bhre se chud difrach gur bhí man sa tíir céine ach bhí se chodifracht bhí tas a mó in sir agus bhí sé le carblach lia míle nuaim seir bhí sé eisteach an le daine agus taran agus chaúach bhí sin sna fleis mar deara ciúnas agus bh bh antainna was a mír chuhí se anjas agus is sin chas mé le car eilem Mali agus bhí deoch jazz an i pub hí pub ní sam mar caiinte fin an fin pub seo bhí sé anjas bhí sé cos le pub a decha faoin túa bhí se an siimplí agus ní aon sort cinál mar dear an notions an agus bhí sé tá jazz Hartigans tá ceap an tanna bhí ar nó d cinnte mar sin agus bhí glór pectorí go sort fórne pelle ní sam pub mór ar GA bhí an ru a cínte. Fu sé go just cún. Ra fictar go fu an pelle le ná an bhí just cún agus is sé ach sin tháinig ní an grúp rá seach bhí de rubbe glóch agus bhí gaiir Bhí le gló le gló. agus bhí gaiir bháí aice mar sin chuimeid amach bhfuil níos am cin dro ar mu Tíarmid go agus hiimiid sa míorgarden a sin bhfuil sin focus ar tróálan a beidir gon rud a bheán í gardín bheán a sort clós beag ach fe sin go deas fre sin agus. Níor in na cairrán ní agus ó beidir goach dag si sin glúan í sin agus bhí mu se agus bhí an gaiirigí a trít hí sé nús scrummid was bfach duine goach le tutíín chaach hí an gaiir le dentistic se le coplach beg se agus sin dá in Óstáin i ranle agus ní bhannic is fin fat an Óstáin mar sin bhí go jazz mar trít ach an obair bhí me Jonna hí an loistín san ámh mar sin bhí sin go jazz agus sin se dúna bhí me go an le lug chu mar sin sin ide Gine sé dúna agus sé an tnach mar se caite menaí. Se agus sin máidir de lúnar chuna sér cheap méid go go pléin gimach ní rá bhí heocht ar mád mar bhí fatis ar ó muna imí an pléin an is be me sánaí an gáile. S bhí a gur drochaimtear máach freisin. Agus sin bhí me lebal ar an plé bhí me chutar ar an mád, bhí me chutarach as bhí an bad sach gáir freisin. Agus sé plubach. Bhí sé plubach se bhí se Cé chéan is plubach. Ú chur scrúdú ar mis Tá. Plubach sin ví an bád ar go sús nuas. Mar chapi se focail mí tena teir in na suir charécha chun. Tá rána mar sin ar vís me rá caiinte rá germmar a cinn agus bíú cuispú sin na nús go gur me cat amach nar cinn nuair nach ce a chealainn te sin ní an kit a sprí lei sin. Ar chuí kid á sé bhí me le bailin seo agus for me teachtar do finán. Tá pléin an seonis agus bhí an pléin éis leáil an seo ach tá bhanan in ar an tamní eile féidir ar bléin nach. Bhíar go le go opair an sin mar ní man anna chant a hógáil.
má hála sé bhí sé cearcú. Bhí Térod sa géimh nach hín taí se sé tamlín an gangfu a thocrú mar le bhí ráirta. Sin rud go minic leis sem mád Déach lá bheart nó sin áúnéanacha déach sé bheart má go leir nó gaífar go leir nó má go leir ach déach sé bheith cearlóir ar bharige, beidir á cáráleil rubeh plobach ach sa géimh ná tún te chuntarteach agus bhí ráirtáin. Tá mai ceap gur rimin gorá an bád a ríist sin skipaí láireach na dhé sin. Mar má go a mú hí ráirtan as mé go bhríon taile hí tail ard fugraí a mai ceappa freisin bhfuil a chuid na dhééis na rud a cinint mar a sin rud is measa an ráirta sa géimh na muimena í teachta níor ar a géimh. Nuair catú siúil ag go mád agus bí muimena go thir géimh agus sé a bheith flopáin sin. Se bhfuil bhím se chune lámhait. Ar man chorásin sin de chumas sa síb mar. Ach freisin na stunne canal súl amach mar bhím sé i géimh sin agus bar na céimh agus bhí Rebecca go si a géimh as Tás a pointán bín na muimanaí i tíochtta níor na Lonnaí mór na muimanaí tíochtta níor ar a géimh sin ar tulan tá sart Oland a sin agus gan te sart thar a sin thir is sin ach tá dear te cunál lám í me cunál lám hí me cunál lám hó nó cunál lám hóp agus tá mai ceap bra freisin tá mai ceap bra freisin mar me go le múd mai ceap gur féidir sin ará récha cunál lám mai récha sin na chola sé sin récha ráit te hána mar se bhí me cunál lám chuit. Tá dúr brenn min an anam an fob sin áil mar hen se lom marall gur se an bhúsach ach bhí sé sin go jazz mar gomininic nach lia bín na popaní einús bhí me cean há agus bhre me chá as áit mar bhí chola an eile gléiste was het gléiste an soort choanta se bhí agus bhí na jochanní an déir ach an cean se bhí sé nús was a bhí se an soort was a bhí mer mar híomna san Barmanis cin tanna bhíar bhí sé go jazz ach beidir go mé sig na héistóí cin pob má caiint faoi. Beidir agus Beijing á dear a bhean nó a cinint níomchasát má réige cop níle sam. Well dechan ná barlumm sa café ná pub agus ní uair as sé nó fiú níos múna sin chaáin ag café ní chaáin isteach a pub a chaan se am an sin de chuma isteach deachháin ciún agus bhí se glúte achas dechan ná is fearlam go seach café cefúta a heb café freisin. Café cínse sé me níos am marút mar se hána ar ba cean na rúteach is cuinom sam chunan ar bhí COVID an agus bhí choir a dúnse ar fe coppla blian agus chuidim níos an be fifis a híon fifis a dó chum amach le teoch agus idir sár nó cin bhí an récha bhí sé plótaí agus bhí cholechan is a molcha chéile agus hí meideach cuiineh bhí peúntam ní fermór ó me coppla bin an bhí teach peúntaháin sin na méid as cuinlumm i mar rálumm hain. Há is skip anis ach ní éirí mu me seo. chum sé telumm dáach na pobannaí le dún sé ríéis féidir go am Tá meideach ach na cefe smáilm cefe neit me gáile gáid an gáile mai muidir mai ó nó cabhar fannach am le cí ní me le cí ró vinnic ach is smáilm chu le cefe smáilm caáil nó mata Apple tartan millteog na rud a cinint an frisin smáilm me sin smáilm an atmosfér vín sart ach sé hartigans an hamtar agus han se go mórlam camerará. Dúch mar go sé de siimplíí agus ní éins ar cinál notions an agus an sein le an biergard an nírán nach bilog A4 a bhí laminated ag an doras agus tena grú agus lí siad cead gon gaiir go seach an freisin bhí sin go jazz. Cin ar cinál gaiir a bhí an mas tú. Is meas gan tá a Harry
Is meas gan is Jack Russell agus Carlytá. Ní sé beg ach ní sé mórach neir tá sé suirt Chinese múna sunny. Tá sé níos múna sunny se. Ní mála sunny mór an gaiir le chorbe. Ní bhfuil go hondúil tá mai ceappa nach máile gaiid eile. Tá mai ceappa nach máile go hondúil. Bit an tain species go barlob species eile seachas a species hain was that? Smáileob daoine smáile gaiid daoine. Níl mór an anna bhéile mar sin. Well le gaiir a ré a chaim. Tá an daoine bí go hair, ní an gaiir bí go hair eile. Tás a chaim mar tás cháhair treid ar bhí, tás a dúide amach sunny sin nis agus teolaí temtar deir sunny is damach se a tinnis le chéilegus da dúide goblach go sunny nó go teolaí. Ní bhah sé á réins bhah sé treid bharach se do chéile haar pí rich tea. Rud chu sípí le rich tea bharach se do chéile haar pí rich tea ach sé me dúch brand an seir na reviews is even nis an fáis even bheith léh reviews go áitichaí taréis fáin agus ní rohannig a dá an review niseach was it a choch an rá faoin áit sin hartigans ó no nonsense no frills was it sinna chuhí se agus ní meagsúla sin was it there Leeson Street was it lá dúch was it óas go Stephen's Green an sin Bí málaí a bhla sin do be ó hé nuideach chu sé biste málaí se bhfuis go háir agus teoch bhrena sí teach le brean bhfuil cead gaiir agus dúirt siad ó cínte agus sé go jazz cumá agus bhí mu an éú sort ó thursóirí freisin nírá mór an strainteirí an ram le ó bhí áit plódaíach is daoine duna sipadart na nulg go just mú hí glór daoine go thart le málaí móra agus chuma héin agus Andrewsteach Stephen's Green Shopping Centre agus bhí na sipaí le sé an bheag na sipaíon sin ní sam caiin sé an áit sin a bheith dúna síos na sipaí was it go látáán beidir go na sipaí ó bheag ach sin trú mar is even amán an áisme sé an difriúil óin shopping centre eile Tás a go shopping centre sa siad an costal na chéile was it Liffey Valley nó Dundrum was that tá siad sort ró sort ach sin Stephen's Green tá sé sort seananta agus was it ní echa on cean eile cos le sin sachaí ní eice ach an tá ceappa go mín glór gnóchtaí bhah siad tuairteach chuil na sipaí ó bheagán agus bhí mar thumanteach a sipa break an ce mé ó goir gin seas an cáí beagach mar agur nar daine an agus bhí mála mór mar choím níor me gur bheith was legur rudí se agus sé chumaid amach mar bheit sé flódaíach beidir an amteach lár na seachtainna was deúna bhíán mar sin is gur glódaine má sipaúirach ach se an tainú an sin tróúna just deúna bhí meríochtna leis an obair agus bhí mar rud beag amam le chur mú rih go le bháile agus bhí me gur deoch si síos an áit jazz cún café jazz cún agus gan bheith caiint le duine ach ní anna tíotar on café jazz bhí glór poblí an a bhrána siad an ús go glódaine is siúnta blog agus bhí me gur tas an gáile tá Secret Garden nó Javas nó cin ní aon rud cosa sin graman an eáil ach beidir gohfuil taidú an táach sin chum go cornucópia agus chum sustaire agus is íomh an cornucópia an bí choglóteas chluirt ach bhí me gur áit sioch an compaideach agus taideoch ná chairchaach op sin mé gur áit beidir couch nó bín beheag nó chéint go an andeoch sioch síos agus mascíla nach seach beidir gohfuil na históí beidir go agé rint moltaí gon chéidir eile bheits me le clia cén áit bhfuil café jazz an má tá bhígan options acu níos fear ríist bhí duine cinint ar YouTube atá comment mai ceap ar YouTube faoin donuts chuna bhí tú caiint fao rolling donuts sé mar fuórme Jimmy trí donut nó há donut a go dteir seachtainna níor bhiú cean thuir seáil chuit mar faoin am a bhéin serás féin bfach sé mé sort term was dat leis leis ach
bhí me gur cean is fearlam nó dí raspberry ach ní cean fácií so bhí cean lemon am ag cean seachláid. Se Jess? Se YouTube dúirt de Tick King Clock Tadam tar a username seach a dúirte siad ó donuts me ba ó donuts OH donuts i mel firist in na vegan donuts is fear I múhairimsa agus tá café intachán freisin dúirte mar se camúid mai muidim leici camúid se chuile sin so gur máda sa trácht sin ágal. Go Jess? Tá sé rá ní an na jam donut siimplí áníl sa rang donut fa písa ach tá siad a ráis inis wisdí ó go má mar bhil sin bhí me ggéir de dúna faoidir imi ní rannach nuir dí seachláid agus limon fáciíach. Bhí sé fós go Jess ar chuí. Agus bhí me cuiineir a furin a bhí me site nóstan ag íime donuts. Tá bhfuil can fréró rá sé nó de cin se freisin Tá me cebh benna canas tisin am hain. Ní féidir an sumh a bhla sin ceaniste. nachil tú ná deach tósta go sohíon nach an rud céine chéna chuirbe. Tá sé. Cá a bíomh am donutsí an lá cíns me héach bhítáin na íon tú sé dion mé blionintcha níiad ach tá gur orbegeis bh caiú fána gon tíos go se éirí agus sin catú é dhéana san ola bí Bín go leir agus bíon sart fátí mu mar bíon an olas ar te cad bh an cuaach Oáil sa caiilní began is me bíntí spruocht thir nach cáráil agus fáit sin freisin le Yorkshire puddings is íhann am Yorkshire puddings ach chun ní díana catú ola héh sa muffin pan agus nuir bhí me dhéanana faoi nolig complína hena mó fi mar a choile go go mascis nach an is fanach weim tá duna na Yorkshire puddings fanach mar fiarm an ola chuirsteach sa stáin sa tin agus é héh agus is sin an batter chuirsteach ar sin agus bhí anna si an go ditteach sé armsa nó ar sonní nó ar duine cínt nó mar sin cá chola chuna imimecht ongisneach nar tamid na Yorkshire puddings ach so go mar céine gis le donuts freisin. Se bhach sé cinál rud céine a réide a go ola go chas agus plúrs mar sin tá sin spás agus mal sort fu me hain ní mailam sa daoine timpplairnaid me sa gis nach cócaireacht deach éim go daoine samála chum nó sort smáilna bheiteach sa gis nach lomhéin ní mailam éan eile bheits a gis nach Tá mai bhta sur bheith mar chéad nach chuin ní maiile. Bhil tá san cisneach seine an bheh mar se ní. Well dearan cisan chu ben a riire sort me fiú mó tá neint me se cócaireacht mó tá an cisnach ar mór sinach má bhnéana a gárham ní mai smáilm spás ar nó nar tú scían géir a tú gear a rudí tú ddíí baint craic na fátaí nó gear na hinúnú tú ní ar daoine bheith timpplairt an stúin rud mar sin mar. Was a chorán am sé tá cíú me glóirlína géon túlam ach an fan. Was an fan a víns ar siúl cí an hab ó a sin nach chuirn sáise na chuirn sú ása bite deoch Nís an chuirte an ulcurm an fan sin bharsúl. Is an gin fá deoch an fuam nó dginn. Bhil se go mághil te an staimil Cé stoppint an gála bannar de bu an bail go choláit sa dí sin nach. Ní bhí á úsáid agus an bí mar. Is a ríist ní a ríist. Ús mathematteach an rud cinint ééis go sin plíart ben an sin nach mai me ar brofáta nó a cin rud tegann sort níos fuide. Le fátaí bhrá. Staid an tekin tríidir níos fuide na ríis nó pasta bhróstáid. Sói. sé tu tá. Is go máid na fátaí brúte. Bhfuil. Tá. Ben leide. Wat is het ook gestuurd er is niet aan beetje gegricht om je potgordel is ke jappa. Se beidir bhhacha mu ní ar an gohfuil sta be me chéine is ce fan ar fléimú de seánna fan ar fléimú de siúdach Tánéirt episódí le rih an gíomre chu. Se bé.
Se ceircolóir beidir go bhhacha mu sinne sné mar sethe slá go fáil.